Amang uda, inang uda, dison do hita saluhutna. I ma pinompar ni Ompu Tamas Purba Natorop i, na sian Dolok Sanggul, na adong di pangarantoanta on. Denggan do tutu sude angan-angan, cita-citanta, jala taruli do tutu. I pe amang uda, tiur do tutu nipimi. Dipatolhas Tuhanta do tutu nipimi. I ma dipangido do roham na saleleng on, di na laho marhasohotan anggi niba si Sandro. Mauliate ma di Tuhanta. Ditangihon do nipimi. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, amang uda, inang uda, dilehon gogo, ganjang ni umur di inang uda niba na laho pature-turehon anakmu dohot parumaenmu dison. Di anggi niba, di anggi boru niba dison, bersatulah. Bahwa Tuhan Yesus mengizinkan kalian berdua. Bukan kita yang menunjukkan, bukan kehendak kita, tetapi Tuhan yang memberi pada Sandro. Seperti yang tertulis di dalam pernikahanmu tadi. Apa ditulis di sana? Efesus 13 ayat 15. Ya, apa di sana? Bukan kehendakmu, kehendak Tuhan yang terjadi. Artinya di sana, serahkan dirimu pada Tuhan. Segala permintaanmu dipenuhi dengan ikhlas. Tetapi jangan sebelah kiri pergi, sebelah kanan pergi, lurus. Artinya di sana seia sekata dengan anggi boru niba. Harus komunikasi. Selama ini udah satu, sekarang udah jadi dua. Dua jari ini tak bisa kepisah. Tolong dipikirkan itu. Ingat mama, ingat bapak. Tinggalkan semua masa remajanya. Ikutin semua peraturan di kekeluargaan ataupun manajemenmu di waktu di cita-cita, waktu kamu bercinta dengan anggi boru kita. Kami mohon, anggi boru pun gitu juga, saling memperhatikan, saling memberi. Jangan berpihak satu sama lain. Akhirnya apa? Terjadi yang nggak bukan-bukan. Jadi i do tutu amang uda. Dison hami ro, i ma pinompar ni ompunta Ompu Tomas Purba na burju i, na torop i, ro do hami dison saluhutna na marlas ni roha hita di bagasan sadari on. I ma di pamasumasuon ni anggi niba sian bagas joro ni Tuhanta na dilehon di hita saluhutna hahipason dohot mambayar adat na gok tu hulahulanta marga Gultom. Jadi mani amang uda, ro do hami dison, huboan hami songon tumpak nami na laho mangurupi amang uda nami dison. Tung unang bereng sian nilaina, alai las ni roha ni inang uda, amang uda niba ma sude i saluhutna, i ma di parbue ni tangan nami na huboan hami sian huta Dolok Sanggul buat tu jolo ni amang uda nami. I ma songon hata ni tung sadia pe on. Ya, jadi songon na manimpuli, i ma tutu sian punguanta pomparan ni ompunta Huta Mas. Hubereng on ni rame do ni, adong do 3.878 halak on. Jadi mauliate ma di Tuhan, sai tambana ma pasupasu di hita saluhutna. Jadi dison tutu songon hata ni Tuhan ma dohonon nami, titi na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa sian pomparan ni Ompu Huta Mas, godang ma pinasuna.